Sasza, a weź traktor. Weź traktor. Tam jest twój traktor. Tak, to twój traktor. Od dziadzia. To jest twój traktor od dziadzia? Tak. Ouais, non, mais je vais arriver dans les eaux là, de toute façon. Je suis réveillé tôt. Twój traktor? Masz buty? Masz buty? O, nie chce się zatrzymać.